Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийчуьра кхел дуьхьал ю Мусаева Зареман ярташкахь, цуьнан могушалла дика йоццушехь. Кадыров Рамзана дуьхьал дахьа эфир хӀоттийна. Юха а къобалдина цо Къуръан дагорна бехке вечун еттар. Иштта кхерамаш тесна мехкан урхалхочо спортхошна а, блогершна а нохчийн гӀиллакх-оьздангалла бехдарна. Цунах а, и доцчух а хезар ду шуна Маршонан 41-чу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Салам-маршалла ду шуьга. ХӀинца хӀоттае лайк, цо тӀегулбийр бу ладугӀурш, ткъа хӀинца керланаш. Мусаева Зарема нохчийн оппозиционерийн ЯнгулбаевгӀеран вежарийн нана колонехь йитина. Кху беттан 12-чохь Шелара кхело дуьхьало йина цунна хенал хьалха араяла. Иштта хир дуй хаьара, кога мача йоха, молханаш схьаэца а ца юьтуш, шен хӀусамера лачкъийна йигина, шина шарахь герга чохь а латтийна, могуш йоцчу 59 шо долчу зудчун гӀуллакхана чаккхе кхечу агӀор хир юй олийла дацара. Цунах лаьцна Маршо радион редакцига дийцина Мусаевн кӀанта, жигархочо Янгулбаев Абубакара. Нохчийчохь дӀаяхана йолу судехь сан нана набахтичуьра хьалхе араялийта мегар дац аьлла, цу тӀехь сецна уьш. И ара ца хецара, цунах хуьлуш долу сан ненан зе, хьалхара дерг и могушалла гӀаллалар. ХӀунда аьлча и набахти чохь мел йолу лоьран тӀе ша яха ма-еззара цуьнан лела аьтту бац хӀинццалц, и цига кхачале, и леллера Нохчийчохь Ӏаш хенахь а, Оьрсийчохь Ӏаш хенахь а, иза даимна лелаш хуьлура, хӀинца цуьнан и аьтту бац. ТӀаккха и дӀа ца хетар, и хьалхе дӀа ца хецара, цуьнан лоьра тӀе лела бакъо ца ялар санна лору ас. КхидӀа Верховный судехь хӀун хоржур бу цара, цара хӀун дийр ду вай хьожур ду, гур ду, хӀунда аьлча хьалхе а цара дина долу приговор, йина йолу решени мелла кӀаддора. Стохка дечиган баттахь ЛагӀа-Новгородера шайн цӀера лачкъийна Мусаева Зарема дӀайигира Соьлжа-ГӀала. И бехке йира курхалш лелорна, полисхочух латарна. Адвокаташа дӀахьедора цуьнан бехктакхаман гӀуллакхехь лелочу харцонех, къепе йохорх, ткъа бакъоларъярхоша билгалдаьккхира, цунна тӀаьхьабовлар титтарло церан доьзалера божарий цӀа бахкийта, шайн цабезамца царна бекхам бархьама закъал тӀеэцна аьлла. Диабет ю Мусаева Заремица. И йоцург дуккха лазарш доккхуш ю иза. ХӀетте а талламан изоляторехь латтийра иза. Кху эхь колонехь даккха пхи шой, ах шой хан туьйхира цунна. Ткъа Нохчийчоьнан лакхарчу кхело эха шарна яцйира тоьхна хан. Мусаева хенал хьалха араяккха адвокаташа кхелан масех бахьана довзийтира. Цкъа а я бехктакхаман, я административан жоьпалле озийна ца хилар, и яьхначу ЛагӀа-Новгородера, Соьлжа-ГӀалара цунах лаьцна дикачу агӀор бен дуьйцуш ца хилар, цо зе дина аьлла Ӏедална бина эшам ца хилар. УДО-на дуьхьал хилира Устрада-ГӀалара и чохь латточу колонин хьаькамаш. Цигахь дӀахьедира, таӀзар дарна Ӏалашонаш кхочуш хила яц. ТаӀзар динчо бехк тӀе ца лаьцна, иштта шантаже лелар ду цунна. Къастош ца дийцира и бохург хӀун ду. Адвокатийн коьрта аргумент яра Мусаева таӀзарх хьалхаяккха езаш хилар цуьнан могушалла ледара хиларна. ГӀуран беттан 12-чохь кхелахой реза ца хилира и бахьана дӀалара. Цуьнца доьзна адвокато Савин Александра керла дехар чуделира, вежарий оппозиционерийн ЯнгулбаевгӀеран нана керла лоьрийн комиссехь чекхъяккха езаш ю, и маьрша яккха тарлуш хиларх керла кхелехь дийцарш хила деза аьлла. Хенал хьалха ша араяккхарна дуьхьало ярх лаьцна даим ша олучу кепехь йистхилира Мусаева Зарема. Дерриг а дика хир ду, кхин а дика хир ду, дегайовхо тӀаьххьара бен леш яц, дӀахьедира цо кхеташо йирзинчул тӀаьхьа. Всё к лучшему. Всё хорошо, будет ещё лучше. Надежда умирает последней, как говорится. ГӀай беш дехкинчу диван тӀехь берзан мундица гонах тоьпаш, тарш хӀиттийна, букъа тӀехьа Ӏарбойн маттахь йоза а долуш, стоьла тӀехь айфон йолуш. Оцу антуражехь гӀуран беттан 13-чохь дӀаяьхьира Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен дуьхьал дахьа эфир. Шина сахьтехь эха сахьтехь хилира и. Амма уггар йоккха резонанс йитира шина минотехь шен кхиазхо волчу кӀанта Адама Соьлжа-ГӀалахь СИЗО-хь Къуръан дагорна лаьцна латточу Журавель Никитина еттарх лаьцна дийцинчо. ТаӀзар? ХӀун динчун таӀзар? Дикахьа хир дара цо и циггахь вийнехь, дӀахьедина Оьрсийчоьнан субъектан куьйгалхочо камерашна хьалха. Ма-дарра аьлча, Журавельна динчу тӀелатарх лаьцна кхин совдаьккхина хӀумма а аьлла дац Нохчийчоьнан куьйгалхочо. Амма шен кӀантаца хиллачу къамелах лаьцна цхьацца хӀумаш довзийтира цо. Кадыровс бахарехь, хьийзош хилла цо Адам, цунна дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакх а даьккхина, еттарна чохь даккха 6-7 шо хан йогӀу хьуна бохуш. Ткъа кхиазхочо жоп делира боху, набахтехь хан яккхар шена сийлахь хетар ду. Кхело иштта сацам бина ца хилча, тхо царна тӀаьхьа идда ма ца дезий, цунна таӀзар де бохуш, дерзира Кадыровс. Нохчийчоьнан куьйгалхочун керла дӀахьедарш кхин цхьа тоьшалла ду республикехь цунна шен низамаш бен лелаш ца хилар. Кремлехь хӀара подкаст арахоьру заманчохь Кадыровн дӀахьедарх аьлла дош дац. Хьалхо Маршо радион редакцино хеттарш динчу политологаша билгалдоккхура, Кадыровс хӀуьттаренна санна пайда оьцу Журавельн еттарх, цул тӀаьхьа Адамна совгӀаташ дарх, федералан Ӏедалхошкахьара политикан контроль дӀаяккха, шен гергарчех стаг шен метта харжа бакъо хилийта. Аннекси йинчу ГӀирмера вахархо ву Журавель Никита. Волгоградехь вехаш, доьшуш хилла ву иза. Оьрсийчоьнан талламо билгалдаккхарехь, Къуръан дагийна цо Украинан къайлахчу сервисе тӀедилларца. Амма цунна тоьшаллаш дац. Ша лаьттачул тӀаьхьа жимачу стага масийттаза шена гечдар дийхира бусалбачу нахе шегара даьллачунна. Еханчу бӀаьста Москвана тӀедилларчу Журавель Никитин гӀуллакх таллар цуьнца цхьаьна Нохчийчу дӀакхачийна махкарчу бахархоша дехар динера аьлла, бакъду, лелачу низамашца цу тӀе а тевжина, и сацам бан бакъо яцара. Къуръан дагор бахьана долуш гӀаттийначу гӀуллакхехь вон лайнахо ву аьлла дӀакхайкхийна 13 Нохчийчуьра имам. Лахьан бутт бовш дуьйна ладугӀуш ду церан даржашка. Кху кӀирнах кхин а пхи имаме дира хеттарш. Шайл хьалха дийцинчара санна, цара а бехира, болу бусалбанех синош зенаш а дина, Журавель динчо чӀогӀа холчу хӀиттийнера шаьш. СИЗО-хь жимачу стагана еттар, цуьнан дохко валар, Къуръан довза цуьнан лаам хилар цкъачунна цхьаммо тергоне эцна дац. Оцу юкъахь дийца даьккхина Европехь Нохчийчуьра бахархойн хьокъехь кхелехь керла ши гӀуллакх листа долорах. Стох гей-парадехь йиттина транс божа стаг вийначу 21 шо долчу нохчочун Нурдин депортаци бина хилла сацам юхабаьккхина немцойн Мюнстерера кхело. Нурдин фамили йоккхуш яц, амма билгалдаьлла, шен деца-ненаца кхиазхо волчу заманчохь и Германи веана хилар. Нурдин адвокато чӀагӀдо, нохчо ша вара боьршачу нахаца уьйраш йолуш бохуш. Билта хьастан хаамашца, кхечу нохчашкара кхерамаш кхаьчнера цунна гергарчаьрга цуьнан ориентаци тӀехула. Цигахь даьллачу девнех лаьцна верси иштта ю немцойн зорбан гӀирсийн. Нурди оцу бараме веанера шен интерес хиларна. Зудаберийн коча эгӀавоьллера иза. Цара дуьхьало йира. Цул тӀаьхьа жимачу стага мехкарий сийсазбира боху, уьш хӀаллакбийр бу ша бохуш кхерамаш а туьйсуш. Цаьргахьа гӀо даьккхина хиллера транс стаг. Бокс лата хуучу Нурдис некхах а, коьртах а буйнаш биттинера цунна. Дарбан цӀийне кхачийна пхи де даьлча кхел хир лазийнарг. Нохчочун набахтехь яккха 5 шо ах шо хан туьйхира. Иштта декхаре вира реабилитаци волу чекхвала клиникехь къаьркъа молуш, наркотикаш лелош хиларна. ХӀинца цунна кхерам лаьтта Оьрсийчу дӀавала. Оцу хаттарехула тӀаьххьара сацам бина бац цкъачунна. ШолгӀа Нохчийчуьра вахархочунна тӀехь кхелан процесс йолийна Лондонехь. Цигахь дов хоттуш ду Довтаев Мухьаммадан гӀажаройн телекомпанин офисан тӀелатар кечдарх дуьхьал даьккхинчу гӀуллакх тӀехула. Официал верси ца догӀуш, чиллан баттахь лецира Довтаев Венера кеманца Лондоне веача. ГӀажаройн Iran International канал чохь йолчу гӀишлонан таллам бан Ӏалашо хиллера цуьнан. Британхойн кхело йозуш йоцчу фарси хаамийн канал ГӀажаройчуьра рожан критика е аьлла йовзийтина медиа ю. Довтаевн 31 шо ду, цуьнан биографи кхин башха хууш яц. Британин дозан тӀехь теракт кечъеш хилла бохуш шена дохку бехкаш тӀе ца дуьту цо. ТӀаьххьара хаам. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀахьедина, нохчийн халкъан мехала шеконе йоккхучу меттигера спортхойн, блогерийн хьокъехь шога болх дӀабахьа беза аьлла. Оцу кепара тӀедахкарш дина цо блогерш-спортхоша Тамаев Асхьаба а, Эмиев Ӏарбис а яьхначу роликаш тӀехула цаьрга бехкаш даьхча. Шога болх бохучу Ӏедалхойн аларх муха кхета веза хууш дац. Хьо спортхо велахь, спортехь хьуьнарш гайта. Оцу тӀехь йоьрзу хьан мисси, амма политикан юкъа ма гӀерта. Хайп лацархьама нохчийн ламасташца, гӀиллакхашца йогӀуш йолчу шеконийн программашкахь дакъалоцу цхьаболчара. Ша бакъ волчу нохчочо дакъалоцур дац цу юкъехь, дӀахьедина Кадыровс Нохчийчуьра хьаькамаш вовшахтоьхна дӀахьочу кхеташонехь. Махкара спортан, кегийрхойн политикан министро Ибрагимов Ӏийсас юха а дош делла, бехкечарна нохчийн ламастийн, гӀиллакхийн гурашкахь таӀзар дийр ду аьлла. Дуьххьара иштта дӀахьедира цо лахьан баттахь Тамаев Асхьабца а, Эмиев Ӏарбица а нохчашлахь товш йоцу цара йогӀу шеконийн роликаш бахьана долуш. ХӀун динчунна блогершкара бехкаш даьхна хоуьйтуш дац. Хьалхо кхерамзаллин интернетан лигин куьйгалхочо Мизулина Екатеринас арз дира Тамаевна. Бахьана дара Тамаев Telegram-каналехь онлайн-казинон реклама яр. Соьлжа-ГӀалахь хилла цхьаьнакхетар доьрзуш шина блогеро дӀахаийтина, спортан министраллица юкъахь шайн бизнес-проекташ кхочушъян лаам хиларх, цхьа а шеконе реклама юкъахь йоцуш. Кху тӀехь дерзадо ас. Аша ладуьйгӀира Маршо радион хӀора кӀирнахь ара йолчу 41-чу подкасте. Тхуна гӀортор ян лаахь, хӀоттае лайк, язло тхан агӀоне. Юха а боху ас, и бахьанехь алсам бевр бу тхоьга ладугӀурш. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.